Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah masih memberikan kepada kita begitu banyak nikmat. Tentunya di antaranya Allah masih memberikan kepada kita umur, kesehatan, kesempatan, masih bisa duduk di majelis ilmu. Tentunya ini nikmat yang besar. Namun perlu juga kita ketahui bahwa nikmat ini terkadang juga ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Allah ingin melihat apakah kita termasuk orang-orang yang bersyukur dengan nikmat yang telah Allah berikan. Barang siapa yang bersyukur, maka Allah akan menetapkan, bahkan Allah akan menambah nikmat bagi orang tersebut. Namun jika kita ingkari, mengkufuri nikmat Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan mencabut nikmat tersebut. Ini sebagaimana terdapat di sebuah kisah, ada 3 orang, yang botak, yang lepra, dan yang buta. Ketiga-tiganya diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika mereka diberikan nikmat, namun 2 orang botak yang lepra tidak mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Adapun yang satunya lagi yang buta, dia bersyukur kepada Allah, mensyukuri nikmat sehingga Allah tetapkan, kokohkan nikmat terhadap orang ini. Adapun kawannya 2 lagi, Allah kembalikan dia kepada penyakit yang dia derita. Yang satu jadi botak kembali, yang satu lepra kembali, karena dia tidak bersyukur dengan nikmat yang telah Allah berikan. Kemudian kita berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam karena atas perjuangan beliau kita mengenal agama Islam, mengenal sunnah beliau, mengenal manhaj yang benar. Ya, semoga selawat dan salam tercurahkan kepada beliau, kemudian kepada sahabat-sahabat beliau yang meneruskan lisan beliau sallallahu alaihi wasallam, serta kepada seluruh ulama kaum muslimin qadiman wa haditha, dari ulama-ulama salaf dan ulama-ulama khalaf. Tip jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pada malam yang berbahagia ini kita memasuki kitab, yaitu pembahasan kitab Usul Sunnah wa I'tiqaduddin. Usul As-Sunnah, kitab yang ditulis oleh 2 imam besar, yaitu Abu Hatim Ar-Razi dan Abu Zur'ah Ar-Razi. Aslus Sunnah, para ulama salaf sering sunnah ini yang mereka maksudkan adalah akidah, karena sunnah memiliki beberapa definisi. Ahli hadis punya definisi tersendiri tentang sunnah. Mereka mendefinisikan sunnah adalah sesuatu yang diidhafahkan atau disandarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, baik perbuatan, ucapan beliau, sifat beliau, ataupun takrir dari beliau sallallahu alaihi wasallam. Ini disebut dengan sunnah atau juga disebut dengan hadis. Nah, para ulama akidah Usuluddin juga mereka sering menulis kitab tentang akidah dan mereka memberi namanya dengan sunnah atau syarhus sunnah. Maka sunnah yang dimaksud bukanlah sunnah yang dimaksud oleh ahli hadis, atau ada sunnah-sunnah yang lain yang dimaksud oleh ulama fikih atau ulama usul fikih. Dia memiliki definisi yang berbeda. Nah, maksud di sini sunnah adalah sunnah yang berkaitan dengan i'tiqad, dengan keyakinan, manhaj dan akidah yang diambil dari Al-Quran dan Sunnah, kemudian dipahami dengan pemahaman salaful ummah. Ini yang dimaksud dengan sunnah di sini. Aslus sunnah wa i'tiqad ad-din, dan i'tiqad ya tentu kepercayaan, keyakinan di dalam agama. Nah, kitab inilah kitab yang kecil, namun faedahnya begitu besar. Disebutkan di sini puluhan poin-poin yang berkaitan dengan akidah Islam, akidah salaf, akidah yang bersumber dari Al-Quran dan Sunnah, dan ijma' ulama salaf. Ya, di dalam kitab ini di awal nanti akan disebutkan yang ditulis oleh 2 imam ini. Mereka
setiap ulama yang mereka jumpai di setiap kota yang mereka rihlah untuk mencari ilmu, semua ulama mengatakan hal yang sama. Akhirnya ditulis oleh dua imam besar ini. Nah, kitab Ushul Sunnah ini ada terjemahannya, pernah diterjemahkan oleh Ustaz Abdul Hakim bin Amir Abdad hafizahullah. Kemudian beliau memberikan sedikit ta'liq, catatan kaki sangat ringkas. Kemudian juga ada ustaz kita yang memiliki sanad terhadap kitab ini, itu kitab Ustaz Zulkarnain. Beliau punya sanad, meriwayatkan dari guru beliau sampai kepada Al-Imam Abu Zur'ah, Abu Hatim dan Abu Zur'ah, Ustaz Zulkarnain As-Sanusi hafizahullah. Baik, kita masuk di pembahasan. Sebelum kita membaca apa yang ditulis oleh dua imam besar ini, maka kita baca sekilas riwayat atau biografi dari dua imam besar ini, Abu Hatim dan Abu Zur'ah. Yang pertama, Abu Hatim Ar-Razi rahimahullah. Nasab beliau huwa Muhammad ibnu Idris ibnu Al-Munzir ibnu Daud ibnu Mihran. Nama beliau Muhammad bin Idris bin Munzir. Muhammad bin Idris, ini nama Abu Hatim Ar-Razi. Muhammad bin Idris, ya, sama seperti nama Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Muhammad bin Idris. Beliau lahir pada tahun 195 Hijriah. Ini masih dekat dengan salaf ya, masih dekat ya, bukan. Tapi beliau tidak termasuk 3 kurun yang mufaddalah, tidak, sudah keluar. Ya, tapi beliau sangat dekat. Beliau lahir pada tahun 195 Hijriah. Kunyatuhu, beliau kunyah beliau yukna Aba Hatim wa qad ishtahara bihadhihi al-kunyah. Kunyah beliau Aba Hatim. Kunyah ini bagian dari sunnah di dalam ajaran Islam. Sunnah memberikan kunyah, nama Abu atau Ibnu, ya, atau kalau yang perempuan Ummu, ya. Walaupun orang belum menikah, boleh dia memberikan kunyah untuk dirinya, misalkan Abu Muhammad atau Abu Abdillah. Dan banyak para ulama itu mereka berkunyah atau memberi kunyah untuk dirinya Abu Abdillah. Itu sangat banyak. Abdillah adalah nama yang terbaik, yang sangat disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, bahkan orang yang tidak punya anak pun bisa memberi kunyah, seperti Aisyah radhiyallahu anha, istri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau juga kunyah beliau Ummu Abdillah. Ya, Aisyah radhiyallahu anha. Ya, ini sunnah. Nisbatuhu yuqal lahu Ar-Razi nisbatun ila watanihi Ar-Rai bi ziyadati Zai. Jadi asal beliau berasal dari kota Rai, kemudian ditambah Zai. Jadi Ar-Razi, sebenarnya Ar-Rai. Rai ini salah satu kota yang terletak di Iran, dekat ibu kota Iran. Ini sebagaimana disebutkan oleh Abu Nu'aim di dalam kitab beliau Akhbar Asbahan. Kemudian rihlatu fi talabil hadis. Nah, karena Abu Hatim ini adalah muhaddits. Beliau dari kecil sudah rihlah untuk mencari hadis. Disebutkan di sini bada'a kitabatul hadis sanah 900. Beliau mulai menulis hadis pada tahun 209 Hijriah. Ay wa umruhu 14 sana. Jadi ketika beliau masih berumur 14 tahun, itu sudah mulai menulis hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian warhala fi talabi wa huwa shaghir, ya, masih kecil sudah keluar dari kampung beliau untuk mencari hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tentunya di zaman salaf tidak seperti zaman kita. Sekarang kita buka internet, buka HP, gampang, tinggal ketik aja hadis, mau hadis apa. Kalau ulama itu rihlah, mereka keluar dari kampung mereka untuk mencari sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tentunya usaha mereka ya beda hasilnya dengan usaha kita. Ya, semakin susah untuk mendapatkannya, maka dia semakin gigih untuk mencarinya, dan pengaruhnya sangat besar.
Farahala ila al-Kufah wal Basrah wal Baghdad wa Dimashq wa Hams wa rahala ila Misr wa baqiya fi rahlah zamanan. Jadi beliau pindah-pindah dari satu kota ke kota yang lain. Beliau pergi ke Kufah, kemudian Basrah, Baghdad, kemudian Damaskus, wa Hamas, kemudian ke Mesir, dan beliau tinggal di sana ada beberapa saat. Wa hasala lahu fi dzalika umurun ajibah. Qala ibnuhu sami'tu abi yaqul awwalu sana kharajtu fi talabil hadis aqumtu 7 sinin ahsaitu ma masyaitu ala qadami ziyadah ala alfa farsakh. Jadi beliau di awal-awal beliau menuntut ilmu itu beliau hitung. Ya, jadi jauh perjalanan beliau ini jalan kaki. Jadi disebut di sini ala alfi farsakh. Farsakh itu berapa? Farsakh, istilah farsakh. 1000 disebutkan 1000 farsakh. Dia jauhlah perjalanan beliau, jalan kaki. Wa kharajtu ila al-Bahrain ila Misr masyan. Ya, dari Bahrain ke Mesir beliau jalan kaki. Summa ila Ramlah masyan. Kemudian dari Mesir pindah lagi ke Ramlah jalan kaki juga. Summa ila Dimashq, kemudian Damaskus masih jalan kaki. Jalan kaki terus beliau ini. Kemudian ila Turtus. Kemudian kata beliau summa raja'tu ila Hamas, summa minha ila Riqah, summa rakibtu ila al-Iraq. Baru ketika beliau pindah ke Irak baru ada kendaraan. Kullu dzalika wa ana ibnu 20 sana. Nah, jadi perjalanan beliau ketika beliau masih berumur 20 tahun. Masih sangat muda. Kemudian beliau menceritakan di dalam perjalanan beliau bekal beliau habis sehingga pakaian beliau pun beliau jual untuk bertahan hidup dalam mencari hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi pakaian beliau jual sehingga yang tersisa hanya yang ada di badan beliau. Kemudian setelah pakaiannya habis, akhirnya beliau kehabisan bekal dan beliau merasakan kelaparan itu berhari-hari. Ya, dan beliau ada kawan beliau. Kemudian ketika kawan ini mengajak beliau untuk duduk di majelis keluar mencari hadis, maka karena kondisi beliau ketika itu sangat lemah, belum makan beberapa hari, akhirnya beliau katakan, saya tidak bisa menyembunyikan keadaan kepadamu. Saya ini belum makan, beberapa hari ini saya belum makan, kata beliau. Akhirnya kawannya mengatakan, saya punya satu dinar, maka ambil setengahnya. Diambil setengah oleh Abu Hatim ini. Akhirnya bagi dua, kemudian mereka rihlah lagi. Akhirnya dua-dua mereka itu habis bekalnya. Dan disebutkan lagi, kami selama 3 hari ini tidak makan apa-apa. Nah, ini perjuangan dari Abu Hatim dalam mencari hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka sangat wajar, ya, sangat wajar nama beliau disebut sampai hari ini, bahkan sampai hari kiamat. Setiap orang mempelajari hadis pasti tidak terlepas dari yang namanya Abu Hatim Ar-Razi. Ya, di kitab-kitab rijal yang membahas tentang rawi-rawi hadis, misalkan Abu Daud mengatakan haddatsani fulan. Nah, si fulan ini ada jarahnya, jarah wa ta'dil dari Abu Hatim Ar-Razi. Misalkan fulan ini siqah, qala Abu Hatim Ar-Razi, fulan siqah, atau fulan matruk, hadisnya enggak boleh dipakai. Ya, hadis yang kita sampaikan juga di pertemuan yang pertama tentang iftiraqul ummah, ada nama Abu Hatim ketika mengomentari rijal atau perawi-perawi yang ada pada hadis tersebut. Ya, ini akan selalu disebut Abu Hatim rahimahullah. Ada istilahnya dalam agama kita, al-jaza min jinsil amal. Jadi balasan itu sesuai dengan perbuatan. Jadi usaha beliau sebegitu maksimal, bersusah payah mencari hadis Nabi, maka Allah mengabadikan nama-nama para ulama ini. Senantiasa disebut oleh umat, didoakan hingga hari kiamat kelak. Nah, ini balasan yang Allah berikan di dunia, belum lagi nanti di akhirat. Kemudian mimman rawa anhum, ya, termasuk siapakah guru-guru beliau? Banyak disebutkan, tentunya guru beliau itu sangat banyak. Abu Hatim, Abu Zur'ah, bahkan disebutkan melebihi gurunya Al-Imam Al-Bukhari. Banyaknya guru-guru beliau ini melebihi gurunya Imam Al-Bukhari, ribuan.
Rawaan Muhammad bin Abdullah al-Ansari wa Utsman bin Haisam wa Affan bin Muslim. Jadi beliau meriwayatkan hadis dari Muhammad bin Abdullah al-Ansari, Utsman bin Haisam, Affan bin Muslim, wa Abi Nuaim, Ubaidillah ibnu Musa, wa Adam bin Abi Iyas, wa Abi Yaman, wa Sa'id bin Abi Maryam, wa Abi Mashar, wa ghairihim. Jadi sangat banyak guru beliau. Nah, begitulah para ulama. Rihlah kemudian mendengar hadis, kemudian dihafal. Bahkan di antara mereka ada yang mencatat menjadi kitab besar seperti Al-Imam Ahmad rahimahullah menjadi musnad yang sangat besar, Imam Al-Bukhari. Jadi beliau meriwayatkan hadis. Jadi ulama-ulama yang datang setelah mereka ada yang meriwayatkan dari Al-Imam Bukhari, ada Al-Imam Muslim. Ya. Jadi riwayat itu terus disampaikan dari salaf ke khalaf sampai kepada kita hari ini. Ya, jadi kitab-kitab yang sudah dicetak berarti sanadnya sudah terputus. Walaupun sanad kitab tersebut masih ada. Nah, jadi orang-orang yang belajar di Arab ya, lebih khususnya di Yaman, Arab Saudi atau di Mesir, kadang mereka memiliki sanad. Ya, seperti kita sebutkan dari kitab ini, di Ustaz Zulkarnain beliau punya sanad. Ya, sampai kepada pengarang. Mungkin juga hadis-hadis punya sanad. Namun sanad di sini dia tidak berpengaruh kepada keabsahan sebuah hadis. Tidak berpengaruh sama sekali karena sanad itu sudah secara riwayah sudah terputus. Nah, sekarang paling tinggal diriwayahnya. Jadi diteliti oleh ulama-ulama yang datang belakangan. Kemudian mimman rawa anhu, siapa saja yang meriwayatkan dari Abu Hatim Ar-Razi. Jadi murid-murid beliau. Rawa anhu Abu Daud. Masyhur ya Abu Daud, Sunan Abu Daud, ulama muhaddis ya rahimahullah. Abu Daud berarti murid dari Abu Hatim. Jadi ada hadis di Sunan Abu Daud yang Abu Daud mengatakan haddatsani Abu Hatim Ar-Razi. Kemudian An-Nasa'i, Imam An-Nasa'i juga Sunan An-Nasa'i Ahli Sunan. Wa Ibnu Majah juga Imam Ibnu Majah. Ini sudah sangat terkenal ya, Abu Daud, An-Nasa'i, Ibnu Majah. Wa ibnuhu Abdurrahman. Ya, intinya di sini banyak disebutkan, bahkan Rabi' bin Sulaiman Al-Maradi wa Yunus bin Abdul A'la. Banyak sekali orang-orang yang meriwayatkan dari Abi Hatim karena beliau imam muhaddis, imam besar. Kemudian man kharaja hadisahu, orang-orang yang mengeluarkan hadis beliau. Kharaja hadisahu Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibnu Majah wa qad razama li ikhrajihim hadithahu fi sunanihim Al-Hafidh fi Tahdzib wa Taqribihi. Jadi seperti tadi karena Abu Dawud, An-Nasa'i, Ibnu Majah, karena murid beliau pasti meriwayatkan dari beliau. Ya. Kemudian Al-Imam Al-Hafidh Ibnu Hajar rahimahumullah, beliau mensusun di kitab beliau Tahdzibut Tahdzib. Tahdzibut Tahdzib ini kitab rijal. Jadi membahas tentang rawi-rawi. Misalkan Muhammad bin Abdullah. Siapa dia? Lahirnya kapan? Siapa gurunya? Ya, apakah perawi hadis misalkan Abu Daud jumpa enggak sama beliau ini? Ya, dan seterusnya sampai kepada sahabat yang mulia. Nah, begitulah rijal hadis. Nah, ini salah satu kitabnya lah Tahdzibut Tahdzib karangan Al-Imam Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullah. Dan ini bukan karangan beliau murni. Beliau hanya ringkas dari kitab Tahdzibul Kamal. Asalnya Tahdzibul Kamal. Dasarnya lagi itu Al-Kamal, karangan Al-Imam Al-Mizzi rahimahullah. Kemudian sana'ul a'immah alaih, pujian para ulama terhadap beliau. Di antaranya qala Abu Bakr Al-Khallal. Jadi Abu Bakar Al-Khallal ini terkenal juga, beliau juga punya kitab akidah. Abu Hatim imamun fil hadis. Abu Hatim Ar-Razi ini beliau imam di dalam ilmu hadis. Wa qala Ibnu Kharraj kana min ahli al-amanah wal ma'rifah. Beliau termasuk ahli amanah, orang yang amanah dan orang ma'rifah. Dia banyak pengetahuan beliau, wabil khusus dalam masalah ilmu jarah wa ta'dil. Ya, jarah menjarah orang dan mentakdil. Itu artinya jarah mengatakan fulan ini hadis dia lemah, hafalannya lemah sehingga dia dhaif hadisnya.
Kemudian ta'dil mengatakan fulan siqah, hadis dia saduq dan lain sebagainya. Dari tingkatan-tingkatan ta'dil dan tingkatan jarah. Paling jarah itu paling dahsyat itu sebutan dajjal, kadzdzab. Nah, itu sering ya. Nah, ini bukan ghibah. Bukan ghibah. Atau kalaupun dimasukkan ghibah yang dibolehkan untuk menjaga syariat. Ya, dari pendusta-pendusta yang membuat hadis. Maka kalau hadis itu diteliti, ya, maka ulama salaf mengatakan samu rijalakum. Kalau di zaman salaf, para tabi'in itu jarang mereka menanyakan sanad, karena dulu belum ada pendusta. Mereka menerima qala Rasulullah. Ketika muncul para pendusta, hadis-hadis palsu sudah muncul, maka setiap ada orang membawakan hadis samu lana rijalakum. Sebutkan sanad Anda supaya bisa diteliti fulan ini siapa gurunya, apakah dia berjumpa. Akhirnya baru bisa disimpulkan bahwa hadis ini benar, hadis ini sahih atau hadis ini dhaif, bahkan hadis ini maudhu, palsu. Wa qala Al-Lalikai, berkata Al-Imam Al-Lalikai rahimahullah, kana imaman aliman bil hadis hafizan muttaqinan sabitan. Jadi Imam Abu Hatim beliau imam alim bil hadis, sangat paham tentang ilmu hadis, hafizan dan sangat banyak menghafal hadis. Mutqinan, ya, dan hafalan mutqin. Ya, mutqin. Jadi ulama-ulama salaf itu memang diberikan ya karamah oleh Allah, hafalan mereka itu sangat kuat. Ya, sebagaimana Al-Imam Al-Bukhari, beliau ketika di majelis, beliau tidak membawa pena, tak ada catatan. Jadi beliau hanya mendengar, kemudian pulang ke rumah baru dicatat, dan tidak ada satupun huruf yang salah dari apa yang beliau dengar hadis itu. Itu hafalannya luar biasa kuat. Kemudian juga disebutkan oleh anak beliau, qala Ibnu Abi Hatim, sami'tu Musa bin Ishaq al-Qadhi yaqul, ma ra'aitu ahfadha min walidika. Jadi kata Al-Imam Musa bin Ishaq al-Qadhi kepada anaknya Abu Hatim, saya tidak pernah melihat ada orang yang lebih banyak menghafal hadis dari bapakmu. Artinya pujian para ulama itu sangatlah banyak. Ya, kalau kita mau membaca sejarah para ulama ini, boleh rujuk kepada kitab yang ditulis oleh Al-Imam Az-Zahabi di Siyar A'lamin Nubala. Itu banyak disebutkan pujian-pujian dari para ulama. Di sini pun banyak, kita tidak baca semua, sekilas saja. Kemudian beliau juga banyak karangan-karangan beliau, terutama dalam Jarh wa Ta'dil. Salah satunya adalah kitab yang berada di hadapan kita ini. Dalam masalah tarikh juga sejarah, ya, beliau juga punya kitab Manaqib Syafi'i. Beliau menulis tentang Manaqib Al-Imam Syafi'i, ya. Karena beliau juga termasuk ulama mazhab Syafi'i. Walaupun biografi beliau juga ada di Tabaqat Hanabilah. Ada juga ulama Hanabilah yang memasukkan beliau di Tabaqat Hanabilah, ulama-ulama Hambali. Ya, tapi masyhurnya beliau di Tabaqat Syafi'iyah. Dari kalangan ulama-ulama yang menisbatkan diri kepada mazhab Al-Imam Syafi'i rahimahullah. Wafat beliau, tufiya Abu Hatim Ar-Razi rahimahullah sanah 77 wa 200. Beliau wafat pada tahun 277 Hijriah. Ya, jadi di antara ulama hadis Bukhari, Muslim, Abu Zur'ah, Abu Hatim, beliaulah yang umurnya paling panjang, melebihi 80. Ya, kalau Imam Muslim itu yang paling singkat. Beliau hanya umur beliau 55 tahun kalau nggak salah. Imam Bukhari 62. Jadi Imam Bukhari wafat, kemudian Muslim, kemudian Abu Zur'ah, baru Abu Hatim. Ya. Kalau lahirnya Imam Bukhari hanya tua setahun aja dari Abu Hatim ini. Al-Imam Bukhari lahir pada tahun 194. Abu Hatim 195. Ke Abu Zur'ah nanti disebutkan beliau lebih muda 5 tahun dari Abu Hatim. Jadi beliau wafat pada tahun 270 Hijriah. Ini sebagaimana disebutkan oleh Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar dalam Tahdzibut Tahdzib. Jadi yang menterjemah beliau, menulis biografi beliau itu sangat banyak. Di antaranya Ibnu Qaisarani, kemudian juga Az-Zahabi, Ibnu Hajar, Ibnu Katsir, dan banyak lagi ulama-ulama yang menulis
biografi beliau. Baik, kemudian kita lanjut biografi Imam Abu Zur'ah Ar-Razi. Nasabuhu wa kunyatuhu wa nisbatuhu. Huwa Ubaidullah ibnu Abdul Karim ibnu Yazid ibnu Farukh. Nama beliau Ubaidullah ibnu Abdul Karim. Ubaidullah, nama beliau Ubaidullah. Beliau lahir pada tahun 200 Hijriah. Lebih muda 5 tahun dari Abu Hatim Ar-Razi. Kunyatuhu Abu Zur'ah wa qad ishtahara bihadzal kunyah. Kunyah beliau Abu Zur'ah. Jadi tempat beliau sama seperti Abu Hatim Ar-Razi. Beliau orang Iran juga. Kemudian mimman rawa anhum. Jadi guru-guru beliau, rahala Abu Zur'ah ila al-Haramain wal Iraq wa Syam wal Jazirah wa Khurasan wa Misr wa rawa an katsirin. Jadi beliau juga tidak kalah rihlahnya dari Abu Hatim. Beliau pergi ke Haramain, Makkah, Madinah, kemudian Iraq, Syam, Jazirah wal Khurasan. Khurasan ini luas ya. Dulu itu termasuk Iran, Irak. Bahkan ada juga sampai India itu masuk Khurasan. Farawa an Abi Asim wa Abi Nu'aim wa Qabisah ibnu Uqbah wa Muslim ibnu Ibrahim wa Abil Walid At-Tayalisi wa Ahmad bin Yunus. Jadi banyak ulama-ulama yang beliau riwayatkan hadis dari mereka. Dan Abu Zur'ah ini juga bertemu dengan Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Kemudian mimman rawa anhu, siapa murid-murid beliau yang meriwayatkan hadis dari beliau? Rawa anhu Muslim. Nah, Imam Muslim, Sahih Muslim, Imam Muslim meriwayatkan hadis dari Abu Zur'ah. Kemudian wa Tirmizi, Al-Imam At-Tirmizi masyhur. Wa Nasa'i, Imam Nasa'i juga, Sahabus Sunan. Wa Ibnu Majah, wa Ishaq bin Musa Al-Ansari, wa Harmalah ibnu Yahya, wa Rabi' bin Sulaiman, wa Muhammad bin Humaid Ar-Razi. Jadi banyak ulama-ulama besar yang meriwayatkan hadis dari beliau. Ya Muslim, Tirmizi, wa Nasa'i, wa Ibnu Majah. Imam Muslim hanya meriwayatkan satu hadis saja dari beliau dan ada di Sahih Muslim. Ini disebutkan oleh Al-Imam An-Nawawi. Yang disebutkan di sini hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim di dalam Sahih beliau. Kemudian Al-Imam At-Tirmizi, An-Nasa'i, wa Ibnu Majah. Ya, jadi Ibnu Majah, kemudian An-Nasa'i ini meriwayatkan dari dua ulama besar ini, Abu Hatim juga, kemudian dari Abu Zur'ah. Sana'ul a'immah alaih, pujian para ulama kepada beliau. Li Abi Zur'ah Ar-Razi min sana'il a'immah hazzun wafirun. Jadi kalau mau dilihat dari pujian para ulama kepada beliau begitu banyak. Hazzun wafir itu ya banyak, luar biasa banyak. Wa nasibun kabir faqad zakaruhu bi khairin. Jadi para ulama memuji beliau dengan kebaikan. Wa asnu alaihi fi dinihi wa wara'ihi. Jadi para ulama memuji beliau tentang bagusnya agama beliau, kemudian waraknya, wa quwwati hifzihi wa si'ati ilmihi. Kemudian kuat hafalan beliau dan luasnya ilmu beliau. Qala fihi An-Nasa'i. Jadi Imam An-Nasa'i juga termasuk ulama jarah wa ta'dil. Sekali beliau perawi hadis, kata beliau siqatun. Al-Imam Abu Zur'ah ini siqah. Qala Abu Hatim imam. Qala al-Khatib kana imaman razinan hafizan mukatsiran sadiqan. Jadi beliau imam yang sangat banyak menghafal hadis. Wa qala Abdullah ibnu Ahmad, di Abdullah bin Ahmad bin Hanbal, anaknya Imam Ahmad. Lamma qadima Abu Zur'ah nazala inda abi wa kana katsirul mudzakarah lahu. Jadi ketika Abu Zur'ah singgah di tempatnya Imam Ahmad, kana katsirul mudzakarah. Jadi Imam Ahmad memiliki kesempatan untuk muzakarah bersama Abu Zur'ah. Fasami'tu abi yaqul. Ya, jadi kata Abdullah, aku mendengar bapakku mengatakan, yaitu Imam Ahmad, ma sallaitu ghairal fardi istasartu bi muzakarati Abi Zur'ah. Kata Imam Ahmad, saya tidak memperbanyak untuk salat kecuali salat wajib. Artinya beliau meninggalkan salat sunnah demi muzakarah dengan Abu Zur'ah Ar-Razi ini. Ya, bahkan Imam Ahmad memuji beliau dengan pujian yang begitu besar. Ya, kalau pujian dari Imam Ahmad, ya, beliau ulama muhaddis, bahkan digelari oleh Al-Imam Syafi'i rahimahullah. Imam Ahmad ini imamnya ahli sunnah, imamnya ahli zuhud, sangat zuhud orangnya.
Jadi disebutkan sini beliau sangat banyak menghafal hadis, ya. Abu Zur'ah ini hafalan beliau sangat kuat, ya, dan wibawa beliau itu orangnya sangat berwibawa. Akan disebutkan menjelang beliau wafat ada sebuah kisah tentang beliau. Ya, jadi murid-murid beliau kan disyariatkan ketika ada orang menjelang meninggal ditalqinkan. Ya, jadi murid-murid beliau, imam-imam besar nih murid-muridnya, tidak ada yang berani mentalqinkan beliau. Ya, karena posisi beliau imam besar. Akhirnya mereka mensiasati, mereka membacakan sanad hadis yang mengatakan man kana akhiru kalam la ilaha illallah dakhala jannah. Disebutkan Nawawi hadatsana fulan. Kemudian mereka berhenti, lalu dilanjutkan oleh Imam Abu Zur'ah Ar-Razi. Disebutkan rawi-rawinya sampai qala Rasulullah man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Barang siapa yang akhir kehidupannya ucapan la ilaha illallah maka dia akan masuk surga. Setelah itu beliau wafat. Kemudian asaruhu, beliau juga ada karangan beliau banyak, kebanyakannya masih belum dicetak, ya, makhtutat, ya. Makhtutat itu belum dicetak, masih tulisan tangan. Ya, beliau punya musnad, ya, musnad seperti musnadnya Imam Ahmad, ya. Tapi kalau musnad yang paling besar, ya, musnadnya Imam Ahmad. Jadi banyak ulama-ulama yang menulis musnad. Ya, kalau sunan kan dia babnya urutan bab fikih. Kalau musnad ini ya, lebih acak dia. Ya, Imam Syafi'i juga punya musnad. Imam Syafi'i punya musnad riwayat hadis. Karena beliau juga perawi hadis Imam Syafi'i. Namun beliau kata Imam Syafi'i, Imam Ahmad itu lebih hebat di bidang hadis. Walaupun Imam Syafi'i itu ahli hadis. Bahkan beliau digelari dengan Nasirus Sunnah. Ya. Namun beliau mengambil hadis dari Imam Ahmad. Artinya kata beliau kepada Imam Ahmad, wahai Imam Ahmad, jika kamu mendapatkan hadis dari Irak, dari mana saja, kabarkan kepadaku, karena engkau ini lebih paham tentang rijal hadis. Ya, jadi ulama itu ada kelebihan, ada kekurangan, ya. Jadi semuanya, ya, kita doakan mereka semuanya rahimahumullah. Kemudian wafatuhu. Tufiya Abu Zur'ah rahimahullah birrai sanah 64 wa 200. Abu Zur'ah wafat pada tahun 264 Hijriah fi yaumil isnin akhir yaumi minas sanah. Jadi pada hari Senin arrafa wafatahu fi hadhihi sanah al-hafid fi taqrib, ya. Jadi yang menyebutkan tahun ini, tahun wafatnya beliau adalah Al-Imam Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullah fi taqrib, ya. Wa Zahabi fil Ibar, Imam Az-Zahabi rahimahullah juga menyebutkan fil Ibar, wa Ibnu Katsir fil Bidayah wan Nihayah. Ya, Imam Ibnu Katsir juga menyebutkan di dalam kitab Al-Bidayah. Kitab besar ini, ya. Kitab besar menulis tentang biografi para ulama dari zaman salaf sampai zaman beliau. Ya. Sampai zaman beliau, sama Imam Ibnu Katsir rahimahullah, ya, banyak ulama-ulama disebutkan di situ. Ya, jadi kalau mau baca biografi ulama, ada semuanya di sini disebutkan. Tentang akidahnya disebutkan juga. Ya, bahkan di situ banyak ulama-ulama yang taubat dari akidah yang sebelumnya disebutkan di situ. Salah satunya Al-Imam Al-Juwaini rahimahullah, Imam Haramain. Disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Katsir, beliau rujuk di akhir kehidupan beliau. Rujuk ke manhaj salaf, atau ada menyebutkan ke tafwid, paling tidak dia tidak mentakwil sifat-sifat Allah. Ya, kemudian yang menuliskan biografi beliau juga sangat banyak. Contohnya tadi Az-Zahabi, Ibnu Hajar, Ibnu Qaisarani wal Khatib fi Tarikh Khatib Al-Baghdadi sangat masyhur, Ibnu Katsir, wa Ibnu Abi Ya'la di Tabaqat Hanabilah, ya, di tabaqatnya di kumpulan ulama-ulama Hambali Hanabilah, ya, ada tabaqat Syafi'iyah, ada tabaqat Hanabilah. Ini yang paling banyak, ya, ulama yang menisbatkan kepada dua mazhab besar ini, mazhab Syafi'i, Hambali.
Ya, jadi para ulama mereka menisbatkan kepada salah satu dari mazhab itu. Namun bukan dalam artian mereka mengikuti seluruhnya. Dari misalkan mazhab Syafi'i, ya semua pendapat Imam Syafi'i diterima, tidak demikian. Demikian juga Imam Ahmad, tidak semua pendapat Imam Ahmad diterima. Ulama-ulama yang menisbatkan diri kepada mazhab tersebut. Ya, contohnya Imam Ibnu Katsir, beliau mazhabnya Syafi'i, tapi ada pendapat yang beliau condong kepada mazhab yang lain. Ya, salah satunya membaca basmalah dengan sir ketika sholat. Itu yang beliau pilih. Pada beliau mazhabnya Syafi'i. Ma'ruf Syafi'iyah itu basmalahnya jahar, tidak disir. Tapi Imam Ibnu Katsir condong kepada sir. Basmalah di dalam sholat jahriyah. Seperti inilah para ulama, mereka tidak taklid kepada seorang alim, ya, apalagi mereka itu mujtahid. Ada istilah mujtahid mutlak, ada mujtahid murajjih. Murajjih itu dia hanya mentarjih qaul a'immah seperti al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Jadi syarah mazhab beliau tidak fokus kepada mazhab Syafi'i, bahkan di muqaddimah beliau mengatakan jika ada qaul yang lebih rajih walaupun hanya dikatakan oleh segelintir ulama, maka beliau akan menguatkan pendapat tersebut jika didukung oleh dalil. Begitulah sikap para ulama dalam beragama. Inilah yang kita ikuti. Ya, artinya kita ini tidak pernah keluar dari mazhab. Ya, tidak pernah keluar dari mazhab. Ya, kalau bukan Syafi'i mungkin di Hambali atau Maliki atau mazhab yang lain. Ya, yang dicela adalah taklid buta kepada satu mazhab. Artinya tidak mau membuka mata melihat alasan-alasan mazhab yang lain. Ini yang tercela. Ya, pokoknya kalau Syafi'i nggak boleh yang lain. Dan tak ada orang seperti itu. Ya, yang mengatakan saya Syafi'i 100%, tak ada orang seperti itu. Pasti dia talfik dalam mazhabnya. Pasti itu. Tak mungkin, tak mampu dia dalam mazhab Syafi'i. Ya mengikuti 100%, ya. Kalau mazhab Syafi'i misalkan jual beli itu ketat ya, harus ada ijab kabulnya. Ya, kalau mazhab lain boleh karena itu sudah kebiasaan. Ya, kalau Syafi'i harus ijab kabulnya. Siapa sekarang yang praktekkan itu? Enggak ada. Ya. Sebentar lagi azan ya, 4 menit ya. Ya, kita cukupkan sampai di sini. Insyaallah pekan depan kita masuk di pembahasan kitabnya. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini bermanfaat, memberikan motivasi kepada kita, ya, supaya bisa lebih semangat dalam menuntut ilmu. Sebagaimana Imam Abu Hatim Abu Zur'ah, beliau keluar dari kampung beliau ketika beliau masih sangat muda, bahkan beliau jalan kaki berhari-hari, bahkan berbulan-bulan, ya, bertahun-tahun begitu, dalam keadaan lapar, bekalnya habis, ya. Mudah-mudahan bermanfaat. Naktafi bihadzal qadar, naktatim bidoa kafaril majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.